Naa ni khou ṱoḓa uri vhutsila haṋu ha vhubindudzi vhu bvele phanḓa nahone ni ite uri Afrika Tshipembe ḽi vhe khwine? Ni a ṱoḓa u ṱanganela kha u bida ha zwa mabindu nahone na ita zwoṱhe zwine na nga kona uri ni kunde? SANRAL i khou ṋekedza tshibuli tsha u khwinisa vhutsila nga SMMEs ni tshi shumisa vhugudisi ha CIDB Grade 1 u ya kha 4, CE na GB. Hetshi ndi tshibuli tsha vhuḓi tsha u khwinisa nḓivho yaṋu na u ni thusa uri ni kunde nga maanḓa kha nḓowetshumo ya zwa u fhaṱa. Ngoho ndi ya uri zwi a leluwa u ḓiṅwalisa u itela u dzhenelela. U itela u fanela kha honovhu vhupfumbudzi, ni tea u ḓisa thendelano, maṅwalo a khamphani a vhukuma, khamusi nga inthanethe ni tshi shumisa mulanguli wa dzingu. Eneo maṅwalwa a katela ṱhanziela yo tendelwaho yo ṱanḓavhuwaho ya u manḓafhadza vharema siani ḽa ikonomi kana afidavithi, ṱhanziela ya khomishini ya dzikhamphani na ndaka ya ramaṱali CIPC, maṅwalo a sumbedzaho uri no badela muthelo, nomboro ya phini na nyimele ya u tevhela muthelo, na zwi sumbedzaho uri no ḓiṅwalisa kha vhufaragwama ha lushaka ha mbulungelo ya data ya vhukati ya vhaṋetshedzi vha tshumelo, na uri no ḓiṅwalisa kha CIDB Grade 1 to 4, CE kana GB. Zwiṅwe hafhu, ni tea u vha ni na ḓiresi, mabambiri a sumbedzaho uri ni a badela maḓi na muḓagasi, kana tshitatamennde tsha vhangani. Vhurifhi vhu sumbedzaho uri no ḓiimisela u dzhenela honovho vhupfumbudzi na ṱolwa. Musi no no ḓisa maṅwalwa oṱhe, bindu ḽaṋu na u ḓiṅwalisela vhupfumbudzi zwi ḓo ṱolisiswa. Arali ni tshi fanelea, ni ḓo rambiwa u itela u ṱolisiswa. Arali ni na nḓivho ya mbalo nahone na ḓiṅwaliselwa vhupfumbudzi, vhupfumbudzi vhu dzhia maḓuvha a 22 a mushumo nahone vhu ḓo itelwa ha masipala wavho dzinguni ḽine na dzula khaḽo. Kha yeneyi mbekanyamushumo hu ḓo vha hu na 10 SAQA, khoso dzi re na thero dza ndeme dzi ngaho sa nḓila ya u langa thundu, nḓila ya u tshimbidza bindu na nḓila ya u kuvhanganya na u bida kha thenda khulwane. Vha dovha vha ṋetshedza khiredithi dza 90 u itela ṱhanziela ya lushaka, thendelano ya NQF2, zwine zwa vha nḓila yavhuḓi ya uri ni fanele na uri ni kone u wana thandela ntswa dza zwa u fhaṱa. Ni ḓo dovha na ṋewa ṱhanziela musi ni tshi fhedza vhupfumbudzi. Hetshi ndi tshibuli tshavhuḓi tsha u khwinisa bindu ḽaṋu na u bvelela nga maanḓa kha nḓowetshumo ya zwa u fhaṱa. Arali na shumisa tshenetshi tshibuli tsha u pfumbudzwa mahala, zwi ḓo ni thusa u bindulisa nga hu bvelaho tshifhingani tshi ḓaho nahone zwa ita uri ni shele mulenzhe kha u ita uri Afrika Tshipembe ḽi vhe ḽa khwine. Ngauralo, ḓiṅwaliseni kha www.sanralesdd.co.za nahone kha ri ite uri zwenezwi zwi shume kha riṋe roṱhe. SANRAL u fhaṱa Afrika Tshipembe nga u shumisa bada dzavhuḓi. SANRAL a i nga ḓo badela vhane vha khou pfumbudzwa kha enea madzulo. Arali muthu o ṱhaphudza vhupfumbudzi, a zwi khwaṱhisedze uri ni ḓo wana konṱiraka ya SANRAL a songo bida kana mushumo naho u ufhio kha SMME.